Ka lawr. Aqnyir-awq, mrmyawf mr noeq gar tsaq mya-awr nyir-awq. Noeq gar tsaq mya dov, noeq gar tsaq mya. Ardov bae aqjeq jav laer ardov bae aer nya mae de, ardov tiq ghaq lof noeq nae de. Aqnyir-awq, ardov irkanr nae ardov hawqjaq duq bae nawr harlar mawf ngae lar nya mae de. Nawr yawqha irkanr lof noeq nae nawr harjaq mawf jeq janrjaq lar nya mae de. Jawrnar heu taef ma de, aqnyir gar mr jeq jav mae. De, de. Mar beu de. Mar de tov taef-a de. Ardov teu ghaq beu aqnyir bae nae yawr hawlanr luf dur nga-awr. Arpyawq khoer nawq-aer lawrbawq yar hawler-eu nuinoeq taq nar. Aryuif buryuv beu nuima yawmuiq nga-awr dov. Aqyawf lawrbawq yar taef maqngeur, aqcawq lawrbawq yar bae jir sheuq maeq naeq ler mae. Aqnymr aqdirmaf lawrbawq ka gharduq lawr, mirtsaq bartsanr yawmuiq yawpuv nga. Mirtsaq bartsanr nawr-aq, nawr shaerbaw taqma paw-awr mirtsaq bartsanr nawr-aq. Tov nar ngar hawler ma dov. Ngar myawq mr yawdanq deu, nawq-anr jan mirnae nawq-anr taqlaq ma le, yawmuiq paq mr le. Ardov, ngar laejae yawmuiq mr ma le. Nawr garma dov-aer nae ghofle mir-aer awq doer doer nga nawr awqnaq naq-aer-awq. Maqpar naq mar dov-aq, daeqkhanq-anr bae mrmyawf mrnya deuq-eu bae taeq haw-ir-a. Aqma-eu jav dawr ma. Aqma-or, aqbur aqma haw-eu, aqma-euq nargawr tiqnan tar tiqnan naq-ir gar dur nga le ma. Maqgar mya bur-aq, aqma arnav khawf maqgar mya, aqbur noeq mirnae ghae nga. Aqma-aq maqgar mya laer taef nga, maqngeur nga, maqngeur nga, aqma maqngeur nga. Maqgar mya bur-aq, aqbur mr jeq jav-eu mr-ir-awq, aqma tiqhaeq yuf-a de. Maer ma yuf gaq. Aqbur janr nga. Arpyawq-or, tanqjuif aqyawf povluf aqbur ghaq nae par mawr joer khof ghaq de. Aqjox laer, tanqjuif aqyawf povluf aqbur ghaq nae mawr joer khof ghaq laer. Ngeur ma, ngeur ma, mawr joer khof ma pyawq. Awq, tanqjuif-or, nawr beu yawqha cawq yawkaq khawf ni maqbi siqnya ni lavya taq nga-awr. Tawr mq aernaeq nya nawq. Nymrshawr paeq taef aernaeq ma nawmaf bae. Awq, aqyawf povluf aqbur aer-eu ghaq ngar khawf mawr hawr ma. Aerkhawf maqaer naeq. Nawr aqnyaf beu tov ngaq-awr, ngaq-anr maqbi siqnya ni. Yawqjeq yawqnmr maqnga pyawq-aq. Nganyaf miqha yaqhaq pyeuf-ir nae taef-aer nawmaf-anr bisiq nya laer noeqtaq lawr. Or, ngeurmae ngeurmae, banjuif aqyawf aerlof ngeurmae de. Awq, banjuif-or, nawr gaqluf aqbur teughaq lawr, ngar gaqluf lafkhoer aqbur tiqbi pyeuf le. Gaq-eu jeq laer tafler nar cawq maqpyeuf nya. Taqpar-aer, taqpar-aer. Arnyaf-euq banjuif tiqjeq maqlur maqcaer-a ni nuima iqdan ni jawr nya-euq gar nuigaq lar-eu panr nae aqbur tiqghaq lar anr-eu baqda nae yawf bi dzaq ma jir khoer taef. Ngeurmae ngeurmae, dzaq dzaq, dzaq laer dzaq. Lar jirbaq dawr ma dirma. Jirbaq nmr ngar mqdawr mawf nya, uqduq nar nya. Or, tiqpov aqnav dawr-eu daef jeq ghae. Jirbaq dawr ma-awr. Dawr ma dawr ma, aqyawf maqdawr-awq ngar dawr ma. Jirbaq ciqlaeq-awq nyir-a. Aqbur shawr, jeqjanr luf-aer aqbur shawr. Aqnyir khawf iqnyir hawr uqkeuv lar taef-a siq dov. Ardov, nawq saeqdar nae ghofler maqlor dov. Uqde, uqde, ngar ghoflar shawr maqde. Ardov khawf aqjeq janr lof-e. Aqnymr le, haer nawq nae laer muiqluf ma ma nymr. Haer ardov arjeq aer nya nga. Tiqdawr tawr nar jeqmanr saef-eu ni, ur shawr nawnyaf nae nar ghov ler shawr-eu laf. Ngeur ma dov ngeur ma. Ghoe ler shawr mae. Aqnyir-or, gurshawr dawqnyaf ghoe-eu taf, ardov bar nae ghoe taef nya. Ardov taqngaer-awq de. Oeqdov de-eu, maqngaer maqngaer. Aqnyir-or, nawr armyan dan-aer nyir-awq. Ardov aqnyir nae siqloer yar dawqdae ghaq ler mawf nya, nawr lar cawr ma laq? Her, ngar laf dov. Nyiq sawq aqnyir naq arnan mirnae aqnyir lar-eu dan ma. Euqde euqde, aqkar shawq nawr jawrgar sheuqlaf le ma ma de gha de. Euqdov-eu. Aqnyir taq nar nar ganr-aer teu. Aer yaganr maqdov le. Aryuif kaf-aer maqdov, aqkar shawq yawnav tur nae ngar ba ir de. Siqloer yar bae aqjeq luf nga laer hawr nae ghofle lawq. Gurshawr maqpyawq dae hawr mqjawr-ir ni. Haer, aqsur aqtmq le maqsiq nga beu. Hello. Hello. Dawr pyawq laf, aqnyir pursaq le. Awq, aqnyir pursaq-ir lor. Haer, ardov naqgaq arbof gar nae ya-iq. Ardov bawjiv nae bifnaeq taq. Khoerngae nan jir ardov bawjiv lar nae-euq ardov nae dawr naeqlaf-aer nae jaqdawr hawr-eu pyur bifnaeq lar-aq. Aqma ardov bae mawrmawf nya laer aerkhawf jir maqja nga. Khoerngae nan jir ardov bawjiv nae bijaq nae of-ir. Awq, khoerngae nan ardov maqdan mirnae ya nir-aq. Ardov mirnan-awr nae ba tiqdur nae ghofle keuv siq-awr. Aqnymr jir ba danrdav-aer le dav nga siq. Aqma jawrshar dovluf maqnga lor. Euq lor. Aqma nmr-euq maqgar lar nya taef-aer nga. Aerkhawf ni aqma-euq nargawr-aq tiqnan tar tiqnan naq-aer bar dur nga le dawq-aq. Aqnyir aqma bae khanqlanr mirnae nga nyir-aq. Ghaenya nmr aqnyir jir meuq-eu bae sheuq nae ir nae byaq-ir mawf mya dawq-aq. Aerkhawf ni aqnyir jir aqgar sanqbof jawr ya jawr mirnae, sanqbof ya jawr naeq mirnae maqdan nga dov. Ghaenya nar ardov lar nae kurlaf lar nae bi byaq-ir mawf mya lawr dov. Ardov gar bae mrmyawq yawmyaq nya-ir. Ardov mrmyawq taq navtaf mr ya taef-a nawq dov-aq. Nymr aqma-euq nargawr-aq ter lavsav-iq nar muiqdzaeq nga le dov. Awq, nyir-or. Ardov mrmyawq mrluf heu-aq, aqma-awr nae aqnyir bae aqcawq lof-aer bijawr nya paq ardov mrluf taef ma-awr. Ardov paw jir arcuiv haw naeqlaf lawr. Awq, ardov jawrduq bae aqcawq mrlar shawr nar lawr. Ardov nae noeqtaq laer maqmr pyeuf nya lawr. Teumirnae taeq or dzeur naeqlaf nyir-awr. Aqnyir-awq nae mrmyawq myaq nya mrmyawq taeq mr-a de. Tov taef ma-aer nyir-awr de. Ardov. Aqjox-aer janr maqsiq-a. Aqnyir-awq iqnan bursaw mrmyawq mur le-a lor. Laftav jawr-aq mya mawr. Awr, iqnan bursaw mrmyawq mur naq ma dov. Awq. Maqnoeq maqdur-ir ngar tiqghaq canluf ngae, muiq-eu lawrjar aryaer luf-aer, nuima yawjuq juq nya, gaq-ir-eu jeq nya, nawr maqmawr ni maqjawr nya pyeuflar. Mqjeq yurle nar, ngar tiqghaq yaer shaq nya. Mqshawq javlar ngae keuvnoeq-eu, nawr maqjawr khawf ni, tersar gaqlar lof-aer jawr-aer khawf, uq-ir nya maqnya. Aqjeq pyeuflar khawf, ngaqma laer noeq nya. Ngaq-euq nuima dawqtawvluf nawr yurgeuf jir nya. Jawrduq nar-aq khawf, maqgar mrlar nya. Nawr ngaq-euq nuima, nawr noeq-eu nuima taef nya. Aqnyir-or, uqjeq jav nar ardov bae naqgaq kur de. Aqpoeq-or. Aqpoeq-or. Aqbur ghaq mae-aq nawr yale laer aer-eu. Ngar hawluf ma banbi-or. Aqbur teughaq nawq-anr bae gaqlar nya paq-aer nawr nya laejae nya nga laer. Teuq ngar jeq. Lofhaw lofhaw. Ngar myawq-aer tiv jaev-a de, ngar taef ir-a de. Sharnoeq nar-euq nuima dav nya-e. Yaerdav nya-aer pyawq nawr. Ngaq-euq yarkur bae aqcawq aryaer teu ya lor. Yarkur-euq geukur bae yaer aryaer laer. Daeqkhanq bae yaer aryaer le. Daeqkhanq bae yarkur maqjav gar jeq aryaer bae aer nawr. Ngar aermawf-aq daeqkhanq bae yaer aryaer khoer yaer bae-aq, aqbur bae aer le. Awr, tov aer-euq lor. Tiqjawr maqgaq haw-aq ngamaf tov aer-eu taq. Aqkaq daeqkhanq bae mrluf aqbur tiq ghaq bae lawr, aqcawq aqli ngaeqcawq luf nga-ir. Awq ngeur-a laq. Aqyawf aqjir lor dzanr maqtsaq beu-awr, tov mar aqduimaf arciv ya maeqnaeq ma nga-iq. Awr, taqtaq iq taqtaq siq nawmaf. Aqli ghaq aqbur ghaq-anr bae armyav keuv ngaeqcawq coer nga laer ngar luf ma. Nawq laftav nae luf-ar nar ngamaf bae aer-awq de. Ngamaf jir jawr-a de. Lar, seur. Lar, seur, seur, seur. Nae nae sar nae ngaeqcawq luf-ir. Naeq ngar haw-a. Ardov pyawq naeq-ar laf naeq haw-a. Maqngeur. Naeq haw-a. Naeq smrma haw-a smrma-iq. Banjuiv jer, banjuiv nawq yaqhaq-ir laf-a. Maqngeur, cawq taef-a. Maqngeur, cawq taef nmr maqpyeuf nya paq. Nawr aqyawf naqgaq maqlar nar mae pyawq nyiq khoer ni jawr ngar maqsiq nya nga dur-ir laf. Nawq garkawv ngar maqsiq nya nar jir myaf le. Maqngeur-a, nawmaf noeq laer maqnga. Ardov banjuiv laer ngar ni jeq. Nymr maqngeur nga laer navtaf nar-euq yaqhaq tiqlar mae nawnyaf nyiq-a. Nawr jeq maqngeur nar aqjeq aer hawsaef. Nawr-aq guiqlanq yawhuiq nga. Arpyawq khawfni nawq-anr yale, nymr pov heughaq khawfni nawq-anr yale, nawr-aq geughaq tser laer noeqtaq le. Maqaer maqaer, tiq ghaq maqaer nae. Aer-awq le, nawr-aer dzaeq ngar siqnya mawf nya le. Maqaer. Jir teughaq jeq nawr maqaer-awq ngar siqnya le. Aqpar mqdaq nae dawqcar car dawq ma-ir. Ir taef-a nar. Aqcuir maeqnaeq ma-ir. Aqjeq-a, nawr jeq janr mawf nya. Ngar bae ter taq-eu noeq mya nawr. Dov nar nawr jeq geuf mawf nya.